Kemudian nak sagadang gigi, apo gunonyo daguak, daguak di bawah mungkuang, kok dapek badani capuak, lari badak duo karuang. Mangkalanyo siku, onde pasal ka mamasak, lagi mano jalan baliku, disakuik mancaliak marangkik, basungai kasih, lagi kali jalannyo pari, satu lah ka mangatu, dia mati mancaliak sakuik, mancaliak mancik, bagi paku. Usia lah ka mamutie, nan taragak, bana jalannyo tu umi. Sipak lah ka bulakang, untuang lah tibo lah di nan rumik, lah lapehkan untuang lah surang-surang. Apo lah tabang, oh, dari Mangah, mangah di apo, Pak Bui? Oh, ya, mangah. Nan jaleh Mak Ngah jo Pak Panji masih setia di palanta, baitu pulo Pak Akmal, saitu Malin, iyo sano seru kecek baliau. Siko kami nan badendang, iyo baliau nan di rumah surang-surang bagadencak surang-surang tu. Ah, judul lagu tu, lagunyo Sabatang Tubuah tadi, ya. Minang Sabatang Tubuah. Jadi, kito etong dari abuak sampai ka kaniang, sampai talingo, tamasuak iduang jo mato. An tingga cek. Ndak buliah dah. Sampai ka paruik, ka ampu kaki, ka tumik, ka jago, ya. Alhamdulillah, ya. Sanang ati, khususnyo di Mak Ngah, umua baliau kalau ndak salah 72 tahun ya, baliau, ya. Ya. Oh ya, Pak Bus ya, maaf. Pak Bus ya. Ah, Pak Bus, terima kasih, mohon maaf ya. Ah, bara umua baliau kan? Ya, 60 takana baliau. Tu, gunonyo paruik cukup, ti? Gunonyo paruik cukup ni. Oh, ndak buliah ado kecek-kecek, ndak buliah kecek-kecek aja Pak Panji nan ado di Mataram ya. Baliak kito, baliak ka Saluang. Ado yang minta dendang, silakan. Apo dendangnyo? Bentar. Ah, masuak, sia masuak dah. Suruah pulang. Ndak. Ndak ya. Anu ni. Baliak kito, baliak ka Saluang Panjang. Apo lagu baliak dulu, Peti? Anu. Ah, Singgalang baliak dulu ya. Silakan ya. Barek ka kandak minggu.